Te ei so ami Dosrot Monjil Road ecchei, ei ami tarare ami hi lebrang oli. Ei so ami ikko Dosrot Monjil Road ecchei. Te ibenor itihas onek kisu age. Je Dosrot olode se, ei so. Ui, ui, ubot udile, sobit udile, iyen de ejo oye. Aibet. Ei so, mui ecche aro Dosrot Monjil Road ecchong. Ei Dosrot Monjil Road. Te ibe onek kisu itihas age. Ei. Oh yes, ready o. Mui do iyeni ecchong do gelle bara. Oh. Gelle bara hole mui sodoro sala dicchong asole. Oh. Erpore ar noi di ar eto durotte. Accha, accha. Ami jedok bar icche, sang sang tomar lokke ekko selfie tulong. Ado noi ye, je ye bo. Nei, nei, o tomar loi. Ei so ami Dosrot Monjil Road ecchei. Ami ekka ekka seli, jagani huboi dol. Ei ai Dosrot Monjil Road. Huboi dol jaga. Ei so. Ei, mui Dosrot Monjil Road ecchong, ei so. Ei berangor. Te asole hubo iyeni dol dol jaga. Te hobar moto noi, ei so. Te ei se Dosrot Monjil olode, te ekko olode ei jagani olode sekkene hono rasta ghat no elo, iyen olode goda, iyen olode gram elo. Te gram elo onekta. Te sekkene ghor bari no elo, rasta ghat no elo, current no elo, sujog subide no elo. Te sekkene gramot, te se tara se Dosrot ole ta mokko olode pregnant oye. Ei se guro obatte sotpot gorer, te hi gocchon tare? Oye, adame parole milinei mili. Oi ama Changmagune jemon hebo, ye, bar baninei, jemon iyen hi jan. Ei onekta thik se babotte gurinei. Ei heyo. Ye, ta mokkore yo nejadon. Ei ibe jagana ene mojjegidi ai, Dosrot Monjilo mokko. Te se, jehetu ta mokko muri jeyegoi, hoi peye mok. Jahate aro onyo jonor mok no moron para, te hi gocche iben, 22 bojor iben happey de. Te hano sorkattun hono mane sahajjo no sai ebong te manjottun o jonogonottun hono sahajjo no sai. Ei so. Iben te mane nije nije happey. Ei. Tare ei pottan jokkon haber te, hodo pagol, hega boga onek hissu hoyon tare, hintu te aro hoda hono pan no gore. Ei iben ikko sorkare tara sikriti di ikko hebo. Sorkare ta name erotto guri di. Ikko sara mane jagat, bibinno jagattun enei tara ei jagan sandi, ei iben hoide Dosrot Monjil Road. Te 22 bojor porjonto iben te gai hunne dai gejiloi. Ei so, ene homba homba pattor, ei so, ene pattor te huni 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 ei rastan te banei dide te. Ei so ba, hi dol jaga. Ei, udu basok sobi udile. Ei sot boj, tara sobi tuli dong. Ui bitti jai, iyeno batton, ine ekkan iye, oitihasik jaga do de. Te ine olode jemon na, iye, Taj Mahal an banei dide bu. Oh, de. Se manje hoda no sandoi ne. Ei, bah, dol or de. Ei, dol or. Ei, de ai. Aro darene udi sa. Dare ut, dare tur. Ei Dosrot Monjil Road ecchei. Te siyot tak mui aro tore indi sobi tuli dong. Ei siyot dara. Bah, hi dol jaga, ei so. Ei Dasarath Monjilot ami ecchei. Ei. Ei. Ei ami Dasarath Monjilot ecchei. Te iyan bek amar desi, ek desi ami. Te idu Ramaitela, idu de ami lab pabi, ei Buddho Goya. Te ecche ami aro jelloi, ecche Rajgir jebong, sidu onek jaga age. Ami sini ekka guri sebongoi. Ai, indi ekko udi aro. Indi jone. Wah. Dol age. Oi, jebong udi ayo. Jebongoi. Ei so, ba, hudu dori, bamba jaga sa pattor hunye de indi to. Hoi bodo tar somoi lage. Puro aja jo barini. Ini prochur manuj ejon, iben sandidi de. Iyar. Ekkan to. Iyar edikke lagette hintu sobit aro dol lage. Ini bohu bojor agon ini, ini. Bohu bojor agon. Jabongoi. Te ikko iben porendi je Bimbisar Raja. Ye Bimbisar Raja tar olode iyegan. Ei subi don diye. Iben ekkan oitihasik jaga to de. Iben. Tui sa ta mokko hoj pene tai je 22 bojor son bina poisai. Tai je hune te geji loi soi noi do. Ui, ai, seno lai bande de. Manje anile. Iyot hippe anyo? Ojol muro bo sebar lai bana. Oh. Bana muro noi do. Poddo sagor age, ekkan hoda hoda. Hintu iben aro ekkan otto age do. Iya, hon no pele ya tare. Oh, bele umuk jagat je oi Rajgiri jade podot pore de. Oh, oi, oi, oi. E tara do hobor no ebak iyen hi. Oh, iyen hi, hobor no ebak. Hitte iyan ei. Oh. Tole ei je ami hobor pelong. Janile mane gai ekkan akorson jormai de ai. Jemon manje Taj Mahalot jan, hoto sara world-ottun jan. Te se hitte sadon odi ekkan ghor. Hintu siyot onek itihas age. Hanya, iben onek ta ar je 22 bojoror je gam. Gam. Oh. Te ekko manuj hoto hajar hajar manuj mane indi adi jadon doi. Gari ejadon hoto sujog subide bhog gotton. Te iben olode jokkone, indi hono rasta gan no elo, current indi olode tui judi jacche bu hoyek ghonta lage indi mane, indi hintu iben par ole uju uju hakke oi. Ei iben mane te sujukkan guri dide ai, subidegan guri dide ai. Ei, te age jebongoi, aro onek kisu age, nole cover guri guri nebo, ecche dino bidire. Oi.